Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ Краснодары крайы ӕрцахстой закъонхалджыты. Дистанцион хуызы Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕджы ныхмӕ фӕлитой митӕ чи арӕзта, уыдоны. Ӕрыгон лӕппутӕ интернеты уӕй кодтой техникӕ. Ӕхца-иу сӕм ӕлхӕнджытӕ куы рарвыстой, уӕд та-иу семӕ бастдзинад фесӕфтой. Иу ахӕм хъуыддаджы хъыгдард баййӕфта Дзӕуджыхъӕуы ӕртыназдзыд сылгоймаг. Йӕ куысты фӕдыл сфӕнд кодта балхӕнын принтер. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы арвыста банчы картӕмӕ, уӕд закъонхалӕг йӕ чырӕ телефоны номыр нал скусын кодта. Цӕгатирыстойнаг пъӕлицӕйӕгтӕ афойнадыл бакуыстой цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ. Оперативон агурӕн куыстыты фӕлгӕты рабӕрӕг, ӕрыгон лӕппутӕ сӕ митӕ Краснодары крайы кӕй аразынц, уый. Дыууӕйӕ дӕр разындысты 2000 фыццӕгӕм азы гуырд цӕрджытӕ. Сӕ рӕдыдыл басастысты. Ныр гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой фондз азы онг. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ ӕнӕзонгӕ адӕмы банчы картӕтӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма рвитой.